Ano yon? Nga. Ano yon? Nga. Ayun. Tanga. Baha. Nga. Bahanga. Ano to? Sa. Ano to? Nga. Ano yan? Ba. Ano? Ayun. Banga. Alaga. Ayun. Akala. Oo. Halaga. Oo. Basa. Isa yan. Basa. Oo. Mabasa. Malaya. Mawaya. Ulit. Malaya. Malaya. Ayun. Sagana. Sagana. Oo. Ang galing. Talaba. Nag-isip pa. Sasama. Sasama. Papaya. Papaya. Oo. Dalawa. Dalawa. Very good. Asawa. Asawa. Mataba. Okay. Mataba. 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 Sino mataba? Ikaw ito si Papa. Doon na sa... Mataba. Yan. Nadapa. Nataba. Ulitin mo. Ulit. Nadapa. Nadapa. Sino yung nadapa? Ako. Kung tanong kung ano yung nadapa, basta yung... O sige, ayun na sa ano sunod na nadapa. Nadapa. Oh. Nadapa. Kasama. Kasama. Ya. Payapa. Payapa. Galing. Masama. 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 Galing. Pamana. Pamana. Sagana. Sagana. Gagawa. Gagawa. Bababa. Mamaya. Mamaya. Kawawa. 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 Mahaba. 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 Dalaga. Dalaga.
Galing! Okay na yan. Doon na siya sa number 2. Ang galing ni Warren. Oh, yan na. Yan ang niya. Number 2 na.